Terperangkap. Terperangkap. Artinyo harus tagak. Nah, itu. Ko lah moleh mo dan. Jadi, ado model tukang tu nah, bara kan? Satu koma bara kan, 1,5. Hah? Ah, iyo. Itu nambah yang di bengkel. Dan maksimum, motor maksimum. Ah. Oke. Ganda sipiah. Ganda sipiah tadi danga lah, ganda apo? Putu. Ah, putu. Putu. Ah. Di pala sarang putu lah, kan? Putu namonyo, tapi oh, apo mah? Putu ketek kan, manjek batang siri. Ah. Jadi manjek batang siri ko kan, do barampek kan. Ah. Jadi barabuik manjek buah kan banyak tu. Ado nan kaciak, nan gadang, ado nan gadang kan. Jadi barabuik dapek lah nan gadang lah kan. Ah. Putuak-putuak buah cak kan. Putuak buah lah. Ah. Berarti putuak gadang. Jangan lah putuak lah. Dah, lu lai. Tibo di bawah beko. Ah. Ah. Jatuah putuak ko tu. Ih, putuak pek dah kan. Urang lakek sajo gala tu sakali kan. Dari kampuang tu mudah lagi gala. Oh, gala, sampai, gala, sampai gala kini, pek tu. Sampai kini lah, ndak tahu urang namo si Ah tu lah. Si Ah tu batang basi je kan. Daerah apo pun ndak, kalau kita Muarapaneh urang tahu. Muarapaneh. Muarapaneh. Tahu urang mah. Berarti gala putuak sampai mati. Sampai kinari kan, tahu urang kan. Putuak. Ya. Si Ah putuak tu. Tahu urang kinari. Wah, itu ya lah, aku lah. Hah? Itu ya lah. Itu mamakai gala dodot kan? Dodot. Itu dah asa kacik, dah asa awak kan? Asa gala kacik ah ni, itu ya lah. Ah, gala di ketek. Kan ado kawan-kawan magiah tu gala di kampuang tu. Mau gadang, eh. Ketek, wakatu ketek tu. Dukun. Dukun, dukun ah. Dukun santet. Iyo, bagus. Basajarahnyo kok gala dukun tu. Ini namo tu nyo, kiro urang kampuang. Jadi dukun. Jadi dukun. Oh, dek namo Dedi Dores. Baganti jo Dedi Dukun. Dedi Dores lah mati kan? Eh. Itu berarti dia Dedi Dukun, eh. Jadi putuak surang. Kalau masuk tu, apo, gala itu? Nyo gala duo, gala babanten ayam tu apo? Gala kampuang. Gala kampuang galimang. Oh, galimang, bagus sampai tajadi galimang. Ah, galimang dulu awak kan, emang agak apo lah, sabuah kah. Nyo paranan urang saketek kan, ado gadang di awak, di nyo main kuku tu main poli nah. Apak main poli kan, nah. Ah, macam-macam nan kado nan kakawanan tu dan apo kan, dan ado urang nyo agak pamerang pisinyo. Tu lah jawek urang nan gadang di awak, eh. Ado lah dang, muko den salam balimang darah kawan ang. Ah, yo panglimang namo. Ah, ndak talok dek ang kok panglimang tu nyo kan, nah, sajak tu nyo gi gala galimang. Ah. Tamasuak makan, awak makan suko lah apo. Galimang lado. Wak galimang, urang makan stek-stek, awak galimang lah, baru awak makan. Oh, galimang lado, mah. Ah, muko lah kek lah galimang. Anjing lah itu, ha. Oh, mandi dalam kampuang dulu, ha. Kasinan tadi. Ah, tu tadi kasinan, ha. Iyo nanyo. Mandi tapi rami, ya? Nah, itu tu kan. Ya, cukuik galimang dari dukun, putuak. Tapi kalau gala di korong tu mah. Gala di korong? Hah? Mangulu, ya. Ngulu. Ngulu kan? Ya, pangulu ko tak kawak kan. Mamak. Ngulu Sutan, ha? Datuak Rajo Pangulu. Kan keturunan rajo. Laweh arato kalau lah gala pangulu tu. Hah? Laweh arato. Lah arato lah turun gala tu lah. Lah macik bon lah. Ko yang takana keturunan rajo, urang banyak ko tu di sini, di sini. Iyo, harus capek ado bini bon lah. Ko namo lah gala pangulu. Babini jadi. Pangulu kan banyak. Pangulu bisa nikah urang. Iyo. Ko baiyo kanakan di buah nah, samo pangulu baiyo tu. Hanyo ka manikah kamanakan tu, bah. Pangulu ni namo. Ado di buah, nah pangulu. Nah, ini ya. Ado lai. Nah, nah, lah, lah. Sampai anak tu. Mano ado pangulu ndak bini? Iyo. Nah, cara. Mano ado pangulu, pangulu duda ado kini. Pangulu duda. Aduh, main bek. Putu, putu lah, apo ni, gala. Adalah imbau panggia urang manggia ni lah. Manggia lah. Tu, ha? Minang. Namo gala Minang awak barang mahal tu, sidi marajo, ah. Ya, kalau di Muaro Paneh mah, gala dapek kan. Gala tu lagi di rumah Allah. Kalau gala di Piaman tu Sutan imbau lah kan. Sutan. Sutan tu, Sutan lah banyak lah. Yo. Sutan Bagindo. Sutan Bagindo tu lah lakek taruih nah, di siko nah tatek aja kalau panggia adaik misal mah ngaji nya. Kalau Datuak. Sutan Mudo. Ah, Sutan Mudo, abah izin lah. Saya lah, saya lah. Nah, anu lakek ni putok lah. Lai sanang, gih, kalah, kanai lah di tando. Jadi kalau gala adek, sia gala putok di, Sutan. Sutan. Sutan tu di siko ndak jarang. Sutan, Sutan Labuan. Umur kena jarang. Sutan Bagindo. Sutan Bagindo. Tu ah suku putok tu. Itu. Ya? Itu ada Tanjuang. Hampir samo, hampir samo kalau di apo, Piliang, Bagindo, Bagindo Sutan. Mo kalau suku Jambak kan Kampai tu. Jambak Kampai. Suku Mapuluah? Suku Mapuluah? Ha? Ah, kawan suku 60 lah. Itu suku banyak lah. Banyak. Suku kubu dulu nah. Suku kubu. Limo suku. Anam suku. Anam suku, 25 tali. Takariang, ya. Iya. Tapi dah beda. Ketek kadai lah, beda. Nah, jadi, ya. Apa itu, ya? Cemilan ndak 20. Kopi ndak ado. Ba tuan rumah di pulo nak. Teh apo lai? Kalau kan tu, es ndak ado. Cang padi ye katan. Ah, ni kan di Ndak, nan lawak kini tuan rumah urang-urang lah kini. Ndak kalah baduo lah tuan rumah. Kan tuan rumah cuci. Tuan rumah lah pai. Oh, ikut tamu lai. Dah bisuak di tampek Mak Hotel leh. Aduh, mana? Ada makan. Makan tu lain. Juga tak. Orang dia lah tadi makan. Dia mulai pulang. Biasanya tak ado, iya, lampu bilang saya cakap dia, no. Iya, saya tak cakap. Saya di tek kadai, no. Nanti kat tek kadai yang lah pai, ya. Ini baru tek kadai, lah. Rencananya lah mati. Mak Niang ni. Mak Niang, Mak Niang bisa dapur. Ya. Lah. Mak Maling ni. Maling. Mak Maling ni besok putuh je nah. Dak kok kalah maling ni besok putuh je nah. Kalau untuk mancari jodoh kanakan tu, apa? Kalau kini dalam anu tu, kini kalau di kampung dia pun, itu dia Mak Maling. Ya. Ah, kalau dulu yang ketek adalah mandi. Ini. Di siko ado Mak Maling tu. Yo. Siko. Siko kalau ka apo nama, pesantren apo ya, silaturahmi urang Minang. Oh, urang Minang. Ado Mak Maling lah. Iyo, maling tu kan lah tinggi tu. Ado maling, maling kundang. Ya. Ado maling kundang. Rajo, ya kan? Ya. Dia maling kundang lah mandi. Daerah mandi. Maling kundang lah kan, kalau pendek. Ah. Itu maling kundang lah. Alai. Ada disusun acara ni. Acara berikut ya. Ya. Jadi, Mak Dedot jadi